Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Gaychamvmei John rui hymei thei lana paloupui tuang e. John kabamv 10, karian 27 khou rui 30. Mi ganv khou tei Jisu rui sa the, Alauziu nunc thu akhwan nking e, ai kaniw ta thay e. Kumna kaniw athei lay e. Ai rui kaniw khou ringcsuangmei panty tiilou the, kumna kaniw thei dat lak khe. Meic ganv khatna rui sini kaniw ta abaanc khou rui asut pat dat ngam ni tu hamh the. Kaniw ta akhou tiiloumeipu, apu hei daic liangmei di the, kumna ganv khatna rui sini kaniw ta apu baanc khou rui asut pat dat ngam ni tu hamh the. Apu le ai khatna de. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei asei kana guay thiu, asei padeih tangmei, nthaekc nei Easter tang, fourth Sunday of Easter, mi tei hei Good Shepherd Sunday twna sa the. Tabui zaeng rui cho tu tei reading kaguay hei Lauziu gaengchuimeipu Jisu Khrista lam khou salou khwan e. Kaipouc Jisu Khrista ruina aniu khou salou khwan e, Alauziu nunc thu akhwan nking e, ai kaniw ta thay e, kumna kaniw athei lay e. Ai rui kaniw khou ringcsuangmei panty tiilou the, kumna kaniw thei dat lak khe. Meic ganv khatna rui sini kaniw ta abaanc khou rui asut pat dat ngam ni tu hamh the. Aniu meic kaguayna ruina thay e, lauziu le lauziu gaengpouc kaniw tuang relation samei kiu thu, lauziu gaengpouc ruina kaw pei kan khou, kummei thei lim muan pei kan khou, kummei thei kathiak khat khou kaw pei kan khou, lauziu nunc ruina kakhwan chu e. Heikumna lauziu gaengmeipu rui ni lauziu nunc ta kaw pei kan khou, kamei ruina lauziu nunc ta thaymei kumna lauziu nunc rui ni kata thay e twmei tei aniu ruina chu e. Aniu bam khou thu lauziu hei raw e, bam khwan sini lauziu gaengmeipu ruina kathei thu talina gaeng e twna sa e. Tiki Israelmei bam khou thu bai tapna nai e twna sa e. Samei kiu thu lauziu gaengpouc ruina hu khou tat e. Hu khou tat pei zaeng khou ruina lauziu nunc ruina kathei lay e twna Kaipouc Jisu Khrista ruina sei tuang gaychamv khou salou e. John tuang gaychamv khou kabamv 10, chapter 10 khou tei aniu rui pa tow e. Jisu Khrista hei lauziu gaengchuimeipu e. Kumna ai ruina, kamei ruina lauziu kaguay ta thay e. Kumna kaniw ruina ta thay e twna sa e. Samei kiu thu lauziu gaengpouc ruina tabui lauziu hei nawmei cho, nsuan cho, kummei thei akumhmei lauziu hei pu ti ti thei tanc puni cho, akumhmei lauziu hei dui ti zang khang cho, kummei thei lauziu nunc ti hei thinglim khou tii bamlou khang, hamei thei puanzing khou ruina gaenglou zaylou khang, hamei thei tabui ganv khou mpat khang cho, tabui ganv khou titu ti zang khang cho, tabui bam khou phuay phuayriau naimei bam khou, ndiakpui bam khou titu khang cho, hamei thei kaniw ti hei tabui thiak khou gaenglou nina cho twmei tei kamei rui thay e. Kadai swna nsuanliangmei lauziu, nthiammei lauziu, kabiumei lauziu ti hei kamei ruina puanlou lana kamei ruina kapam khou, kadaeng khou lou tan tan bam e. Heikum pei zaeng khou ruina lauziu gaengpouc ta aniu zauc khou kamei ruina nsuanliang kanmei lauziu nunc ta kadanv bam e, nzian bam e, khatni gulou bam e, nzian diang bam e twna aniu khou tithaylou e. Kamei rui ni salou e, lauziu kalauziu nunc ti hei kabaanc khou rui ganv khatna rui sini kasut pat ngam ni tw ra mak khe sa e. Samei kiu thu kamei rui lauziu kuan khou tei, mi ta lauziu guay tei gaeng suina zauc suina zauc bammei zaeng khou ruina angiu rui sw kasi khang, tu khang guangmei kang khou kamei ruina kathau ganvna, thingpey rui kummei thei kamei ruina akhangna, kapanty tikeylouna, meic khang rui, lauziu nunc khang ruina kapanty tiiloumeipu e. Lauziu kuan khou, chaengmun khou zi bammeipu e. Kumna kamei ruina lauziu nunc ta nzianmeipu e twmei tei sei tuang gaychamv khou rui dilou the. Lauziu gaengmeipu ruina kapanty kat palou ni the, lauziu gaengmeipu ruina kapanty tiilou the, lauziu gaengmeipu ruina kaganv kathuicna khou zingbangc kalaan kalauziu nunc khang ruina kaganv khatni katuang ramzian ta tiilou the. Tabui swna lauziu gaengmeipu ruina aniu puni katuang lauziu tei hei adi kadanv bam nina cho? Heikumna sw bammei hei kamei ruina kalau zianlun ta zianlang pi zaeng khou ruina aniu khang kaipat, gayliang kanmei kaipat, kapanty tiiloumei tuang e twmei tei aniu muh rui khou. Lauziu gaenghmeipu ruina aniu tei hei nkhamh liang kanmei, nthiam liang kanmei, nsuan liang kanmei, kabiu liang kanmei khang ta nzianna bam e. Maan kanmei ta kamei rui phu bam e. Lauziu gaengpouc gaymei lauziu gaengpouc hei 99 maan makmei lauziu ta kamei rui galou duna, maan kanmei lauziu khou tauh ram khou, hamei thei luai bap khou, hamei thei ngou tazing khou maanna tat bammei lauziu ta kamei ruina simang chakhaeng ta thay makna, kamei ruina phuna, phu tow mak san kamei ruina phu e. Heikumna phu tow pui kan khou, kabou khou louna, kapam khou louna, puan pamhna kamei rui neihlamei tuang tei ndauh e twna aniu rui ni Luk tuang gaychamv 15 khou tei aniu pa tow e. Heikum bi zaeng khou rui sei hei neihlamei tuang Good Shepherd Sunday twna meic guayna ta chaengthuan riulou dat pi tuang the. Jisu Khrista hei aniu khang gaeng chuimei lauziu gaengpouc the twmei tei aniu muh rui khou. Sei hei ni kandihmei kaguay ruina pui tuang tingmik twna ngak bam e. Happy Mother's Day twna pui swmei kaguay khou chaengthuan riulou pi tuang e. Kaniw ruina neihlana, kaniw nac nunc khang ta, kaniw gaanv nunc khang ta, khatni kaniw phuamling khang ta nzianna, kadanna, kat patna taloumei tikumna aniu khang gay kanmei tuang lialoumei tei kumna aniu ni laizay khang sw khou, pui gaymei twmei hei phuamling khou aniu khang kaipat daihmei e, kaikhunc khou gaanhmei e, akhatni aniu panty khou charynna khang kapuangloumei, akhatni aniu khang swmgayloumei, khatni aniu khang tineihloumei twmei kiu pui nunc the. Kaniw ruina kaniw tuang mikdui kailoumei, kaniw tuang talandui kailoumei kaguay tei mani tu hamh mak ge twna aniu kalum e sei hei. Kaipouc Ravguangc ruina kaniw khang diu gay man gaymei, pum gay zay gaymei, rari gaymei, khatni kaniw khang panty lungsingmei tiilou pu diu tho. Pui nunc tuang ravsuai daic liang e, pui nunc tuang kat patloumei tuang ramzian tei aniu khang charynna nthuk e. Pui nunc makna aniu lung ngam mak ge, kumbi zaeng khou ruina pui nunc hei aniu society khou, aniu phuamling khou, aniu kaikhunc khou adih thuk kan tu cho, adih gay kan tu cho, neihlamei tuang pui tuang tingmik twna aniu guay ruina mangsa rui sa bam khwan sini, aniu guay ruina nangniw khang pianmei ta lung ngam mak ge kum khwan sini, nang tuang ramzian tei nang nac nunc khang khatni phuamling nunc khang taklou riu. Kumna ganv kathuicna khou nang tuang ramzian tei, nthukmei tuang ramzian tei, makaloumei tuang ramzian, kadatloumei ramzian, kungna aniu ta pualoumei tuang ramzian tei ganv kathuicna khou neihla zaeng gaymei ruina padikna makuat maluatlou o twna nangniw khou ni zaenghuay dat pi tuang the. Heikumna sei hei kadai swna pui nunc khang huayneylou khou, lauziu gaengpouc Jisu Khrista ruina nangniw ta gaeng chuina gaenglou bam e. Kumna nangniw nac nunc khang ni nangniw ruina gaeng chuimei swlou o. Lauziu gaengpouc ta zauc lana, gaeng chuimeipu ta zauc lana, nangniw ni leader gaymei akhat swna, pui tuang leader gaymei akhat swna, kaikhunc tuang leader gaymei akhat swna bam khou, nang nac nunc guay ta thayna, nang nac nunc guay tuang tarimei tei thay lana, nang nac nunc guay rui tabui tuang sw bau, sw nuh nimei ta thay bau, lauziu gaengpouc kumna nsuanmei nang nac nunc guay ta thay e, kabiumei nang nac nunc guay ta thay e. Hamei thei nang nac nunc guay tabui tuang khou ruina gulou khang cho twmei ta thay e. Nangniw ni 24/7 hei nangniw nac nunc khang rui twna kadanna, makuat maluatna, lauziu gaengpouc ruina chingmun khou zipna, chingmun khou dingkhaekna bammei kumna nangniw ni Jisu Khrista kumna lainzay nuhmeipui swna nangniw ni lungc bam khwan o. Nangniw panty nac nunc khang Jisu Khrista kumna loukailoumei kumna, kaganv kathuicna khou nang nac nunc khang kat patloumei tuang duan tei Kaipouc Jisu Khrista ruina nangniw khang ni suaihiammei tang makna tiilou bam e twmei tei muh rui khou, lauziu gaengpouc gaymei, lauziu gaengpouc hei leader gaymei akhat hei kana nunc guay ta kummei thei, katuang lauziu nunc guay ta nzianna kaganv kasa tiilou e, khatni kaniw khwan thay e. Hei ti kumna nangniw ni lauziu gaeng chuimei swna, nangniw kaikhunc khou, nangniw phuamling khou, nangniw tuang society khou, nangniw nam khou Kaipouc Jisu Khrista ta zauna, khatni katuang example tei luai kaluai ngammei pui swna leader gaymei sw tho twna ai ruina kariakloupui tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc zauzian gayna tiiloumei sw diu. Lauziu kaeng pouc ruina kaganv kathuicna khou zip thau khou ruina zip kai datmei phou, tatmei khou ruina guang datmei phou, akhatni aniu ruina taanv thaumei khou ruina taanv luaimei phou, kaguayna khou taanv sw taanv ruaimei kaguay khou kamei ruina gaengchuina gaengloumei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Happy Mother's Day, Happy Good Shepherd Sunday.